22 zour avan lafin 2025, eski Lotover pou fer so bann fans ek fami dan Moris, egalman a Rodrig, zot leker kontan? Bonswar bann fans ek kamarad Lotover, Big Win mardi, 2 milion minimum peye bank sek fami. Alor, nou lans nou tiraz san pli tarde, 3, 2, 1, se parti! Mo swet zot tou bonn sans e mo rapel zot ki tiraz deroul sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie de la polis de jeu ek bann ofisiel Lototech. Lotover so tiraz spesial vandredi 5 desam finn fer 18 gran gagnan Big Win, sakenn inn gagn plis ki 277 000 roupi fami. Lotover tenir so promes e inn pey plis ki 6 milion roupi a tou so bann gagnan. Alor, premie boul, vérifions. Premie boul, se le nimero 13. Sa premie nimero la, si ena zwer inn met li kouma first number drawn dan Hot Pick zordi, so miz miltipliye par 20, silvouple. Deziem boul arive, e se le nimero 2. Lotover, enn ti miz e ou kapav vinn milioner osi, oubien ou kapav partaz Big Win ek lazwa dan lafami, ant ami osi. Trwaziem boul, se le nimero 16. Zordi, Big Win 2 milion roupi, mem kan personn pena set bon nimero, Lotover peye bank sek, partaze avek bann ki ena sis bon nimero tiraz. Katriem boul, se le nimero 18. De tiraz dan enn semenn, vedir de loportinite pou nou bann zwer. Lotover peye bank sek dan mardi e vandredi, kamarad. Sinkiem boul, vérifions, se le nimero 20. E vwala, avek peye bank sek, samem nou dir sak semenn, Lotover amenn sourir dan boukou de fami, ki li dan Moris ou a Rodrig. Avan dernie boul, siziem boul, se le nimero 11. Avek sis bon nimero, deza ena boukou parmi zot ki inpasian. Kapav ou tour zordi, kapav ou zour zordi. Ce soir arrive notre dernière boule et c'est le numéro 14. E vwala, ou ena tou le set bon nimero 328em tiraz lor ou lekran. Rezilta tiraz mardi 9 desam an lord asandan, nimero 2, 11, 13, 14, 16, 18 ek 20. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor 16 gran gagnan ki partaz Big Win peye bank sek 125 000 roupi sakenn. Zoli net pou sa bann fami la. Prosin randevou Lotover pou sa vandredi 12 desam la, avek minimum 2 milion roupi garanti peye. Wi, pa enn, me 2 milion roupi peye. Bye bye fami, Manishma for Lotover from Lototech Studio.